lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam, tua hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang inn nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Takkheh, takkheh, Zomi. Namte khiam o. Sunpha, zingpha, nitakpha ci-in ah khatvei kihopih masa hang ei, leitung kiuliam Zomite. I damtek hiam o? Tuni takin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh online fund zonna le Zogam Cialpi, Zogam Crusade a nitak 28na, 28 veina kipan thei kik dingin ah Topa'n hunpha hong pia ahih manin, hunpha hong pia i biak Pasian min i phat masa hi. Leitung bup a om Zomite, Topa thupha sangin ah zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah Topa min tawh na khut taklam uh hong len masa ing ei. I sepna i bawlna ciat ah Topa'n matutna gualzawhna thupha hong pia hen la, mapai daupaina thupha hong pia kim ta hen. Tua mah bangin ah Zogam sungah om nu le pa, u le nau, lawm le gualte, tu laitakin ah i gam kisiatna hangin dahna kahna le lunglen khuangaihna tawh kidim a, nek tawm dih hawl tawm a, zinghuan nitak huan dih a nei lo, a mangbang a dah a kap u le nau, nu le pate zong hih lai mun panin ah Shalom ci-in ah Topa min tawh hong hopih ung. Topa kiang pana hong pai nopna daihna le Topa hong hehpihna thupha note tungah hong tung kim ta hen ci-in ah Topa min tawh hong hopih masa ung ei. Lungdam hangin ah Topa hong hehpihna tawh tuni-in ah nitak 48 vei ciang dong i online fund zonna le i Zogam Crusade kipan thei kik dingin ah Topa'n hunpha hong pia ahih manin, hunpha hong pia i Topa tungah i lungdam mahmah hi. Tua bek tham loin ah Zomi nu le pa, u le naute panpihna le thapiakna tawh i online fund zonna pen tuni ciang dong kitasam kitama het loin ah, nisim naisim in ah i sepna i bawlna i masuan ciat zom thei in ah, hih bang danin ah mapannate hangin ah kote thahatin, cidamin, lungdamin, lungnuam in ah i masuante a kizom zo ahih manin, tha hong pia nu le pa, u le nau, khua le tui a kuamah peuh tungah lungdam mahmahna hih lai mun panin ah hong tangko ung. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la, tua mah bangin tu laitakin zong mimal 300, 200 val i lut ta a, share pen 130 val, 140 pha nai lo ahih manin ah, tuni-in ah online hong tu mipi nu le pate in ah i share dih zong na na mangngilhsak kei un. Topa min tawh kihanthawn hang. Hih zah khopin ah online fund zonna, online cialpi, Zogam cialpi cih mah bangin ah Zomite kipumkhat nading, i ki-it nading le i gam i lei i puahzawh, i zunzawh nading, mite khutnuai pan i suahtak zawh nading, i gal i sate i gam sungah mun le mual lai-in ah hong omna pan un ah i dohkhak zawh nading zongin, i kidal zawh nading zongin ah i gam i lei i kepbit zawh nadingin ah Zomite kipumkhat masak kul hi cih ngimna veina tawh hong kisemkhia ahih manin ah, tuni-in ah hih sungah hong lut, hong enkha nu le pa kuamah peuh in zong ei panmun tek ah tavuan lai-in ei tavuan tek, ei vaipuak tek thei in ah i share dih tawh ma i pan dih zong hih lai mun panin ah a thakin ah tha kipia hang. Tua ahih manin ah leitung kiu li a om Zomite i om omna mun panin ah online fund zonna ahih bangmah in sum le pai le tha le ngal tawh i panpih ding, i sum i paite tawh ma i pankhop ding, i gam i lei a dingin ah ma i pankhop ding cih pen nakpi takin ah lunggulh i hih manin ah tua dingin ah fund zonna a kinei tawntung ahih manin ah tua zong mangngilh kei ni ci-in ah hih lai mun panin ah khatvei hong tangko ung ei. Nitak 48 bang hong hi to ta in ah khat veivei kingeina seh gawp thei ci dih hiam, kingeina ngaihsut kei cih khat in ah kiom kei. Mihing lam panin ah ko zong khat veivei mit khawng thuk kei ta, ki-am cimciam ta cih dan khawngin ah kiom kei hi mah taleh, gam le lei itna veina tawh a hanciam in ah hong kipia tantan ka hih man un ah, mipite hangin ah tuni ciang dong a kisem zo ahih manin ah mipite tungah zong lungdamna ko phapha ung. Tua hi in cin ah i Zogam sungah tu laitakin ah i theihsa mah bangin i gam sungah nopna daihna om het lo-in ah, den a i gen pak mah bangin ah galtai cimawh dong tuakin ah zinghuan nitak huan ding nei lo, lupna ding inn le lo nei lo, gam sungah tuipuan i khuh ding a leng nei lo, guahtui dai lakah mang bangin ah cimawh in ah i om laitak ahih manin, tuni-in ah bangci bangin ah i gam i lei puah kik zun kik ding hiam, bangci bangin ah i mi i sate panpih thei ding hiam ci bangin ah hanciamna tawh ma kisuan, ma na kisem toto ahih manin ah, tuni-in ah i mapannate pen tha nong piak tangtang ding uh pen hih lai mun panin ah huhna hong ngen phapha ung. Tua bangmah in ah India gam a Zomite hi ta leh, Kawlgam sunga Zomite hi ta leh kipumkhat in, gam khat lei khat ah i ngah zawh, i din zawh matengin ah khut kilen a nasep khop ding lunggulhna tawh hih bang danin ah online nasepna a kinei tawntung ahih lam zong mipite in ah nong theihpih ding uh hih lai mun panin ah hong tangko ung. Gal le savai ah tu laitakin ah gal kikapna lian Zogam galkapte tung pan a om lo hang, i galte ci ni ei, i gam sungah mun le mual la in ah thauvui thautang mah tawh kilehsuk kilehto in, eite Zomite tenna leitang tungah amaute satsa bang kek khat in ah teektang mahmah uh ahih manin tuni ciang dong, tuni-in ah tuate ngaihsun kawmin ah i gam i lei i hul loh phamawh ding hi. Tua mah bangin ah i gam i lei a kem ding i Zogam galkapte zong Pasian hong hehpihna tawh cidam tek uh in, masuan a ding geelna lianpi kinei in ah tu laitakin ah tha la in ah ma a kipansan mahmah laitak ahih manin zong i Zogam galkapte adingin ah thungetna ahi zongin, piakkhiatna tawh a nek a dawn ding uh, a silh a ten ding uh, a uniform ding uh, a kitangsam bangbang i piak zawh nading zong mipite tavuan ahih lam phawk tawntung ni. I gam i lei hong kem ding tu laitakin ah Zogam sungah i Zogam galkapte bek mah om ahih manin, tuni-in ah Zogam i suahtak nadingin ah i Zogam galkapte tha pia a, i panpih tawntung ding pen nakpi takin ah kisam ahih lam zong a thakin ah i theihsa hi ta leh a thakin ah kipulak hang. Tua mah bangin ah ZPCC Fundraising Committee i nasepnate tungah Pasian hong hehpihna tawh tu-in ah ni 50 bang hong pha dekdek ta, hong cing dekdek ta ahih manin, hih sungah zong na mapannate uh le minam vai itna kipumkhat nading Pasian kammal tawh hong kigenkhia thu le late pen mangngilh het lo-in ah kemcingin nuntakpih in ah kipumkhat nading, ki-it nading lungsim mah i puak tangtang ding tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee in ah ka tup pen uh le ka deih pen uh ahih manin, tua mah tawh online social media sungah kitot kinakna, kigensiatnate tawmsak semsem in ah kipumkhat nading lamah i hanciam a, ki-itna kilemna thu vive mah i gen tangtang ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tua mah bangin ah tulai tawlanzi hun ah i ngaihsut dan, i gel dan kibang lo ahih manin, i support zong a tuam tek ahih bangmah in ah, tuni-in ah supporter lam pan zong kiko kiselnate zang het lo-in ah, mailam ah unau sanggam khat, sisan tui khat i hihnate phawk gige in ah, kiko kiselnate le kigensiatnate i cilzat mahmah ding pen hong thupi mahmah ding hi. Kilem nading thu gen i hih manin, kitot kiselna le kigensiatnate i tamzat laiteng pen Zomi sungah kipumkhatna le kilemna hong haksa mahmah ding ahih manin, ki-itna muhdan kibat loh mana kitot kiselnate zong i vensak ding hih lai mun panin ah hong thum ngeungau ka hi uh hi. Tua mah bangin ah ZPCC nuai-a om department khat ahi security lam panin zong nasepnate maban kizom toto in ah, Zogam galkapte behlap nading ahi zongin ah, mun tuamtuam ah kikaihkhopnate zongin ah, maban a banban in ah kikalsuan toto in, a kitangsam vanzat dingna le a kitangsam na khempeuh zong hanciam in ah a kikhak toto, a kipia toto ahih lam zong mipite in ah nong theihpih ding un ah hih lai mun panin ah hong tangko zel ung. Hih nuam hang in ah tuni in ah i 300 val mi hong kikhawm, 300 val pha ta hang in ah, 400 dektak pha hang in, i share pen bangzah pha hiam cih leh 200 le cih khawng pha panin ah 300 pha nai kei in ah mipi lam panin ah i vaipuak pua zo nai lo hi hang, i tavuan zo nai lo hi hang. Tua ahih manin ah na na share sak un, tha na na piaksak un. Zomi sungah kipumkhat nading, ki-it nading, Topa min tawh thu kigenna ahih manin Zomi a kici khempeuh in ah zakim leng, theikim leng cih lunggulhna tawh na na share sak un ci-in ah hong kingen tangtang ahih manin, min le puam za le tha ngat deih man hi peuhmah lo in ah Zomi khempeuh in ah thuman thutak za in ah kipumkhat theih nading i deihna, i ngimna bulpi ahih manin ah hehpihna tawh na na share sak un cih khatvei hong gen lai hi ning in. Tua ahih manin ah online sungah i GoFundMe ah i sum piak dingte ahi zongin ah, star hong piate ahi zongin nakpi takin ah lungdam hang in. Tua mah bangin ah tuni in ah mi thak zong tampi tak om kha ding ahih manin star te na na piaksak un, GoFundMe ah sum na thunsak un, bek tham lo in ah i Zelle te ah zong sum na thunsak un la, panpihna na na piaksak ziahziah un ci-in ah leitung kiu li a om Zomite tungah huhna hong ngen phapha ung ei. Tua hi in ci-in ah tuni pen 48 veina ah i zin mangpi ding in ah i cial ahi a khat veina ci ding hiam, i lamet ngam loh zah dong ding in ah a lamdang mahmah zin mangpi khat nei hang in. Tuni in ah mipite in ah kua hi in ah na um uh hiam aw? Na um mawh penpen uh comment hong pia dih vo guaite. I upmawh penpen khat comment ah hong pia dih vo, a man pente a buah cih pah lian dih hi vak ei. Joseph Suan, Esther Lulun, Sanhoihnu, Lulun, Sanhoihnu, Pu Zo Khai, ZNTV Pu Sawm Lian, CK Khai, Sia Khual, Gin Khan Khual, numei maw pasal ci-in ah, numei hi ei, tuni pen i zin mang ding numei hi ei. Mipite hong gen mai ning ei. Masu, Moses pa, numei hi ei, numei hi ei. Kua pen um nei ua vo, ngan pha lai dih vo. Mipi lam panin ah. Numei hi ei maw tuni i zin mang ding. Lia bel hi sam kei ei guai, Lia bel hi kei ei. Khai le, lungdam hang in ah, mipi tampi takin a na na theih khin uh cin ah, Zomite, nupite sungah, women power sungah hi ta leh, gam le lei a it a vei mahmah i nute lam pan in ah i siam mah, i zahtak mahmah tuni in ah, minam a ding le Pasian a ding in ah a hih theih zahzah in ah kipia in, bek tham lo in ah, women power ah zong a hih theih zahzah tawh mapang in, Zogam galkapte mah ci tinten in ah neihsa lamsa tawh, Zogam galkapte zong nek ngaih ngiat in ah, a lim a al, a lui, a piakhia, Zomite sungah i zahtak mahmah, i muan mahmah, Oregon, Portland panin Siamah Lulun zahtakna tawh sam in ah hun pia ziahziah ni maw? Tha na pia ziahziah vo le, numei lam pawl, nupi lam pawlte in ah comment zong hong at ziahziah un la, na na share sak ziahziah vo. Tu in ah Siamah Lulun hun zang ding in ah zahtakna tawh sam ni ei le maw? Hun hong zang o le Siamah Lulun, lungdam hang ei. Ok, a kiza hiam aw? Lungdam ei mate, kei bang lel tak khawng note mai-ah thugen khuan ka ngahna, khat veivei ciangin kei le kei zong kimuang zo lo hing mate. Ahi hangin a nakpi takin lungdam ing, hih bangin a thugen khuan hong pia ZPCC Fundraising Committee te nakpi takin lungdam ing. Bek tham lo in ah, a zahtak huai Zomi u le nau a kuamah ciat Pasian in thupha hong pia ta hen ci-in ah masa in hong noset masa ing. In ah kei bang lel khawngin thu kong gen ciangin ah, amah sangin a kilawm zaw tampi tak om lo hiam hong ci kha mah ding hi uh teh. Om kha mah ding hi mate, om om lo ding hi. Kei a pil pen a siam pen ka hi kei a, pil ing siam ing cihna tawh zong ong gen ding ka hi kei a mate. Ahi hangin ah, Pasian in ah, bangci ding ah veina khat ong pia mate, i minam a dingin ah veina khat ong pia in ah i sisan i laih theih loh mah bangin ah khat veivei ciangin ah hih Zomi cih zong pen na vei se kei le hang zong khat veivei ngaihsun kha zel ing mate. Ahi hangin ah ei hi leh i sisan pen Zomi sisan hi hang a, Zomi na cih uh ning ing, ning ing a cite ka hi kei a mate. Zomi ci a ong kisap ciangin ah khum a sa dakdak hi zen kai ve. Min no bang minam ong cih ciangin ah Zomi hi ing ka cih pen mite lakah ka angtanpih mahmah minam khat ahih manin ah tua mah siksan in mah thu ong gen nuam hi ing cih mate, a masa in ong gen nuam ing. In ah kei pen a politician zong hi tuan lo in ah, a pastor zong hi tuan lo ka hih manin mate, a politic view lam panin ah nong et uh ciangin zong khelhna zong om thei mah ding mate. Pasian thu lam panin zong nong et uh ciangin zong khelhna om thei mah ding hi. Hi mah ta se leh kong gennate pen a it man hi ei mate, a vei man hi ei, a khial thei mah ding hi ei ci-in ah khelhna kampau khelh om le zong ong na ngaisiam un ci-in a masa in kong thum nuam hi. In ah khat veivei ciangin ah hih Kawlgam bup aana ukna ong kibuluh ciangin ah na kisa mahmah, na kisa mahmah in mate. Ei a kipanin ah i vekin na kisa tekin ah, i gensa mah bangin ah, NUG bang, NUG bang din toh ciangin kilungdampih mahmah in ah NUG in na hoihtakin ong sem ding hi ci-in ah i lamen a mate. Ahi hangin ah ei lamet dan khawng ong bang loh ciangin ah na kisa in i mun, i lupna munte ah, i lupna tungte ah i kimu thei lo in ah, i nasepnate ah, i nasepnate kifocus thei lo liang in ah na kisa hi mate. Bek tham loin tua paulap in ah tun ong tung toto, ong tung toto in ah ei Zogam sungah hih ci bangin ah unau sanggam kimelma in ah gal le sa bangin i omnate i ngaihsut ciangin ah kua lungdam zo ding i hi hiam? Hih i unau i sanggamte a sihnate, i mipite supna bainate ah kua lungdam zo lai ding i hiam cih mate. In ah tu laisan takin ah i minam hangin ah depression a ngah tampi tak om ding hi hang mate. I ngah ding mah hi, i ngah ding mah hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zong a minam hangin ah depression a ngah mi tampi tak om hi mate. Ahi hangin ah khatvei thala kik dingin zong kizawn pha hi hang. Khatvei ciangin ah thu, khat veivei ciangin no bang na ci uh diam? Siate zong bang a ci diam? I makaite zong bang a ci diam? Kei pen minam makai zong hi keng mate, biakna makai zong hi lo napi ing in ah. Biakna makai zong hi lo napi in ah. Sorry, ei na khawl pak aw. Biakna makai zong hi lo napi ing in ah, hih bangin thu kong gennate pen bang hiam cih leh, ka vei luat man thu ngen in ah, khat veivei ciang thu ka nget ciangin ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, Topa aw, bang hang kei hih bangin hong veisak na hiam? Kei sanga pil zawte veisak lel in, kei sanga siam zawte veisak lel in, ci-in ah thu ka ngen a mate, ka khituite bek mah Pasian kiangah ka koh ding hi a. Bang hang hiam cih leh ken pilna siamna a kicing mi bangin nei lo hi. Kei sanga pil zawte, siam zawte bang hang veisak lo na hiam ci-in ah, deihtakin ah i Zogam thu ngaihsun in ah, i dinmun ka ngaihsut ciangin ah ka khitui bek mah hi mate Pasian kiangah. In ah ka ngaihsutsut ciangah hi bel, huaite aw bangbang hi ta leh, i inn i lote hong kihalsak mang a, i leite khawng kisusiatsak mang a, nek ding neih lo dingin ah i minamte bang hang hih zah taka om hiam cih khawng ka ngaihsutsut ciangin ah, huaite i kipattahna zong a khial hi ding hi hang cih khatvei ka ngaihsun pha nuam hi, ka gen nuam hi. Bang hiam cih leh Israel-te zong i theihsa mah hi, Lai Siangtho sungah mate, amaute in ah Pasian deih loh dan teng a sep uh ciangin Pasian in maw ama mi hi ei ci-in ah na ngek bawl dakdak lo e maw. Na ngek bawl dakdak i lo in ah gal le sa tawh na kituaksak hi ei. Pasian deih loh bangte hiam i sepkhaknate mate. I sepkhaknate bangte hiam? I mizawng, i daipamte, i meigong tagahte e leh hoihtakin i en hiam? I pawlpi sung panin maw? In ah hih tengah Lai Siangtho pen kei sangin zong a thei zaw tek hi ni hangin mate, ahi hangin ah ken Lai Siangtho siksanin hong gen leng ho ka khial kei pen tam cih khat hi in ah mate. Hih banga i minamte i kiphelkhap ziazuana pen a masa in ah i mawhnate kisik dingin ah kong hanthawn nuam hi mate. Bang hiam cih leh, i mizawng daipamte kipam pai in ah thuman pen kiheikhia in ah zuau thu bekin i gam hong luan mu ciangin ah Pasian hehna khat hi pah hi mate. Pasian pen a thuman Pasian hi, bang hangin en i gam sungah thuman zang nuam lo i hiam? Bang hangin sum le pai hangin i mittawsak i a, thumante thuman bangin i khen loh ciangin Pasian hong heh mahmah hi mate. I meigong tagahte, i mizawng daipamte en lo i hih ciangin Pasian hong hehna bulpi zong hi ding hi. Nidang in ah hi leh mate, Pasian i khat peuhpeuh Pasian biakna dingin a kipaipih ciang a kiteh chengkhawn hi leh mate, biakinn sungah na tehna tawh na khempeuh a kiteh kawikawi ei ve. Guaite tua le i biakinn sung pana i na tehnate a man hiam cih na lengah i kisit phat ding hun hong tung ta hi cih khat mate. In ah bang hang hiam cih leh Solomon in ah biakinnpi na lam ei. Tun ei i khang thakah, i Lai Siangtho thakah Pasian, i nuntakna i pumpi pen i biakinnpi mate, i biakinnpi hi. I biakinnpi hoihtakin i lam pha mah hiam? I lungsim sungah huaihamna, duhhopna kei cih bek mate, tua bek a om hiam? Tua hang mahmah a zong hi kha ding hi. In ah tuma hun tamveipi laisan takin ah, Tedim ah hi leh phungyi ciangah i naupangte, phungzite mai-ah khawng na kun ngeungau hi mate, guaite ngaihsut huai mahmah hi. I mihaute koi ah om hiam tua hun laisan takin ah mate? I biakinn ah i pastor ten bang sem uh hiam? I vei dingte i vei loh man hi ding hi. Biak Buddha mai-ah a kun i tate, a nu a le a pan sang kahsak nuam napi in a kahsak zawh loh man vua mate. Sang a kah zawh nading ci-a tua lametna tawh phungyi ciang khawng a va koih. A phungyi ciang a koih uh ciang a lumet tawh Pasian in a deih loh milim maite hong kun ta mawk hi. Hih a thu kan pha ni ei, bang kua mawhna hiam? I biakinn ah i sumzatnate a man lo, a man lo zong hi kha ding hi ei guaite maw. In ah bang hiam cih leh meigong tagahte, mizawng daipamte i et loh luat ciangin ah amaute na khasia mahmah in Pasian tungah na kiko man hangah zong hih bang ciang bang a om hi tam cih khat mate. Milim biak nading munah i tate i va koih khak ciangin ah hih bang teng a tuak i hi tam? Tonzang ah zong hi mah mate, phungyi ciangah, phungyi ciangah ei mite na om hi mate. Bang hangin lawmlawm in ah i biakinnte i lamlam sangin ah biakinnte pen hoih thei mahmah hi mate. Ahi hang i mizawng daipamte, i meigong tagahte i phawk khak loh lawmlawm ah thumante thuman banga khen lo a, zuau thu pen i gam sungah thutak banga i luansak man a, tua hang hi kha ding a hiam ci-in ka ngaihsut ciangin ah, Topa aw, tuni-in ah ka mawhnate hong maisak in ci-in ah, ka makaite uh mawhna hi ta leh, mimalte i mawhna hi ta leh, Pasian kiangah khitui tawh thu ka na ngen zel hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sung i et ciang mimal i mawhna ahih leh tuu khat tawh Pasian maipha kizong hi leh, hih makaite mawhna hangin ah mate, tuu khat hi nawn lo in ah makaite khat, siampite khat a mawh ciang tuu, gan sagih tawh biakna tau kibawl hi. Tuni in ah mimalte nungzuite khialhna zong hi masa in, hi mah in teh, ahi hangin i makaite zong hong kisit pah un. Pasian mai-ah mate, i vekin ah i mawhnate i sut kik masiah i gam hong dam thei lo ding hi. Hih bangmah tawh Zogam thak i lam lai leh i gam, i Zogam thak zong hong nop tuan lo ding hi. I Zogam thak sungah a nungta Pasian hong kibia hen la, thuman thutak tui bangin a luan theih nadingin ah tu-in Pasian maipha zong khawm lehang Pasian in ah i mi, i gam hong cidamsak pelmawh ding hi cih bang ka ngaihsun hi. I pastor-te zong mate, amau pen i mipilte zong hong pil semsem in ah, tu hun ciangin ah hong lebual luat lawmlawm man hang hiam aw ka cih hun zong om mate. Laibute i sin ciangin Khristiante bang hi lehang Jesu bek lam khat bek i cihte pen amaute in ah hong paihbawl in ah midangte zong vantung gam tung thei ding hi cih dan khawng bangin ah, laibute khawngah i sim khak ciang i lungsim hong na mahmah hi mate. I Lai Siangtho a ciah kik ni. I gam hih zahtaka kisia bang hangin i Lai Siangtho a ciah kik lo ding i hiam? Nang mawhna hi, kei mawhna hi, i vekin ah i mai Pasian maipha zong kik lehang Pasian in ah i gam hong cidamsak thei lo ding hiam cih mate. A Lai Siangtho mun mahmah hi leh Khang Tangthu nihna a lian 7 a neu 14 sungah mate, keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiat in thu ngenin ka mai hong zong a, amau gitlohnate panin a kihei uh leh keimah in vantung panin ka za ding a, amaute khialhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi cih mate, hih Lai Siangtho kammal hi. Tuni in ah i leitangte hong kisia hi mate, i gam hong kisia hi, i minam hong kisia hi. Tuni in ah pemtate, meigong tagahte, daipaamte thamante, mizawng daipaamte thamante hoihtaka i piak loh mana amaute Pasian kianga a kiko ciangin Pasian i dan a thuak zong hi dingin ka ki-um hi. Hih zah lawmlawm a mate, minam dangte gen dinga eiteng kipumkhat zo lo cih pen na ka sa mahmah hi mate. Tua hih bangin ah bohdahte kiang i koih zezen sangin ah ken bangbang ci thei zel ka hiam cih leh, RC te zong tampi tak Zomi itte hi. RC ten bang hangin RC teng lakhia lo mate. Tuiphum te ne le a dang bang hangin ah an mun dang tengah missionary i pai sangin ah bang hanga Tuiphum pawlpi mite phung i cianga om teng lakhia lo. Tua bangmah in AG te in zong bang hang hih lo. Tua le Laipian zong Zomi i sungah om ei. Laipiante i ne le bang hang no na pawlpite uh lakhia lo, na pawlpi mite uh phung i ciang panin lakhia lo cih mate. Ei le ei kingaihsun ni. Hih vai tawh kisai in ah Tedim ah nidang in a sem Pa Nung Sian Tuang ka lawm om a mate. Aman in zong ama hoih in, ama i hih theih tawpin na hi a. Ahi hangin ah pawlpite in ah i sawma khat zatnate khamangthang zonna a kizang nawn lo maw, i sawma khatte i biakinn muh theih biakinn bekbek i lam in ah i sung Pasian tenna biakinn pen a nin theithei dingah i suksiat ciangin ah Pasian hehna a thuak hi hang a, tu in ah kisik kik in ah Pasian maipha zong khawm ding hi hang. Nang support kei support te a mas koih phot masa ni mate. A masan Pasian maipha zong ni cih pen ka lungsim ah hong suak lo mahmah hi manin ah tua hong gen masa nuam hi hang mate. Tu in ah kipan in ah Pasian maipha kizong le hang zekai nai lo ding hi hang mate. I mawhna khempeuh hong maisak nuam, i khialhna khempeuh hong maisak nuam Pasian hi. Khat veivei ciangin ah pawlkhat in ah hong gen in ah, no nupite akpi khuan in ah khuavak kei nong ci phial zong un mate. Ko nupite women power te bang hi leh ka hih theih pen uh thungetna mate, genkhiatna bang hiam cih leh khat veivei hih gam sungah hih bang zah taka buaina le kamsiatna, hamsiatna lianpi hong tun ciang na sa lo mahmah ka hih man un ah ka sung vua omte genkhiat theih nading ci in ah mate, women power group tawh kibawl in ah tua pen tawh deihtakin ah kong genkhia zel vua. Nong akpi man un zong, tha nong piak man un zong nakpi takin lungdam ing. Akpi khuan in khuavak lo a cih tawh akpi khuang ei bang thu piang ding hiam nong ci phial ta un zong in ah ko numeite ka hih uh leh akpi a khuang hi lo in ah hong kawkek hi ung mate. Akpite bang hun ciang hong kawkek thei hiam cih leh gu khawng, a note khawng a susia thei ding, sangak khawng maw, gul khawng a pai uh ciang kawkek in ah mate, a tui khit khawng uh ciang zong kawkek hi. Tua in ah bang hiam cih leh ta khuhkhuh khat teitei lauhuaina hong piang ding, om kha ding hi ve aw ci in ah numeite hong na kawkek hi zaw ung mate. Pawlkhat ciangah aksia khawng hong khuan loh nadingin mate. I gam sungah tua bang hi lo in ah numeite kong genkhiatna uh, i gam sungah thuman thutak kithei hen la, Pasian kizahtak hen la, i lungsim ngaihsutnate tui bangin kihual khawm in ah i gam a ding ma pang khawm leng cih bang tampi takin ka ngaihsun uh na, ka ngaihsun uh a. Ahi hangin ah tu in a kipan ding hi pan hang a mate. Ei pen nai ngai hi kha hi sin ah a pai ding hi le hang. A kipan pan khawng mate. A kipan pan ding khawng i lawmte pen saupi tak a na tun kawmkal ah, i Zomi numeite bang tu bangin ah a kipawl khawm a, a kisem khawm nuam hi pan hi mate. Pathama thilan bek a ki-om hi pan hi mate. Tha hong pia un cih zong hong thum nuam ing. Mailam hun ah i Zomite tawh mite in ah hong bawlsiat in ah i gam a lei ah, i gam i lei ah a ut bangbang un hong gamtat uh ciangin ah, ei numeite zong kipawl khawm in ah, hangsan taka UNO dong ah maw, koi teng ah maw, statement i thoh zawh nading ciang bangin ah hanciam zo le hang cih ka utna, ka muitumna pen uh hi. Bangbang hi ta leh kote in ahih leh no, pasalte nungah om ka hi vua mate, pasalte in ah no deihtakin ah hong hangsan un la, i gam i ngah kik mateng, i gam i ngah kik mateng cih lungtang tawh mate, i supsate la kik zawh mateng cih tawh hong hanciam un la, ko numeite hi ahi uh leh, no i kisapna, pasalte na thaha, na thanem uh ciangin ah thakhauhna, kamkhum tawh hong pau in ah, no i kitangsapnate thungetna, Pasian vantung mite in hong dopih nading cih bangin ah ko i sep theihte kong sem ding uh hi. Bek tham lo in ah i naupang i naute a dingin ahih leh, khat veivei ciangin zong ZPCC te zong a kigen, a gen mah bangin mate, a puansit a nikten ding vua kipanna tampi tam tak kisam hi. ZPCC te hi leh pa dinmun ah hong om uh a mate, in ah Zo, We Love Zomite zong om mate. Tua bangmah in ah i gam hih Zogam Charter tawh kalsuan nuam i hih ciangin ah, a kalsuan a mapi ding khat i om ding a, a galdo ding ta dinmun ah i a om ding kisam a, nu dinmun ah vai a pua ding kisam ahih manin ah mate, nu dinmun ah papiten a phawk khak loh nate vuah a sem zo a pang zo dingin ah, i pan zawh khak le cih ngimna tawh, ko zong na ki hi lai, a kiphoih si ka na hi vua mate, bangmah ciang kitung nai lo hi mah ta se leh mailamah kong zop toto dingin kong ngaihsun vua. Hih a zakha, mipiten zong mate mailam hunah, hih ci bangin ah, numeite in zong kong speaker uh ciang zong tha hong pia un, bek tham lo in ah, ka numeite bang hi leng ko nik le puan ka leitang uh kha khat a 10, 20 maw, i naute a ding, a puan silh nikten a ding mate, tua ding bek in ah a sam su i numei tun hi leh Zo, i numeite khawng zong mate hong kipan i Zogam kem nuam dingin ah a kipan hi ta. Tuate le numeite kisap vante hih tuate nengneng khawng mate i kha va zawh khak le cin ah ko numeite zong kipan hi ta mate. Mailam hun ah tha hong pia un, sem khawm ding hi hang. I eiteng kilungtuak in ah sem khawm le hang, bang hangin ah, mite nong hi cih lawmlawm ding i hiam, mite nong hi cih lawmlawm ding ahi hiam? A masa in ah i mawhnate a neu pen pan a lian pen dong kisik kik in ah Pasian maipha zong ni. A nihna kipumkhat ni cih mah hong gen nuam hi. Pi i kipumkhat lo in en bang cih ding i hiam mate? I pik i kipumkhat kei leh i galte hong tam semsem ding hi mate. Tu laisan takin i kipumkhat nop kei leh mailam hun ah i tuah ding thu tampi tak om ding hi mate. Jeremiah lian 13, 21 sungah bang, nangma lawm dingin na bawl mite tektek in nang hong uk ni ciangin bang na ci ding hiam? Numei nausuakte in na a sak velvel uh bangin nang zong na na sa ding hi ci mate. Tuni in ah lawm banga i ngaihsut miten hong uk taktak ding hileh i thuak zo mah diam? A beisa i tuahsa thute zong mangngilh nai lo hi hang, tangthu hi lo hi mate. Hihte pen, mi mawh maisakna, mi mawh maisak lohna zong hi lo, i gen kul hi, tangthu thuman, thuman i kigen kul mate. Tua hi ciangin a beisa ate kimangngilh nai lo, a thuakte om lai. Hihte in ah hong uk leh tua i thuakna san hong su zaw ding hiam? Khat veivei ciangin ah ka ngaihsunsun mate. CNF te in ah hizah taka, CNF ten hizah taka hong bawlsiat. Bang hangin ah ei amau tawh kipawl lailai ding i hiam? Amau tawh kipawl suak lehang mailam hun ah hih sangin zong a khauh zaw. Tua pen khauh i sak mahmah leh mate, hih sangah a khauh zaw ten hong uk thei lai ding hi. Pasian maipha mawh zongin ah i bekin i kipumkhat loh phamawh hi. I do gal i do khop loh phamawh hi mate guaite. I do gal taktak kua hiam? I tual sung hong susiate pen i do gal hi. Na inn sung bangkua hong susiate pen i gal taktak hi cih mate. A masa kiphawk, i phawksa hi napin kiphawk saksak pha hang mate. Tua khit ciangin ah pawlkhatte thanem mahmah thei mate. Aw, i Zomi galkapte zong koi bang ciang tung ta hiam, tu ciang kimelmuh kik nai lo. A lau a gual lel a ta hi ci khong a ngaihsun a thanem mi zong na om khak uh leh gual lel lei ngei lo hi hang mate. Eite i le tha la, i kalsuan nadingin ah, i manawh nadingin ah tha la hi hang mate. Tua bangin ah lungnem a om na hi khak leh mate. Topa in hih bangin gen in cin amaute kiangah va gen in, mi khat a puk ciangin thokik buang hi lo ahi hiam? Mi khat in lam a khialh ciangin hong kileh kik buang hi lo ahi hiam mate. Tuni in ah Zogam a ding na mapang na sate om kha mah om ding hi mate. Na thanem a na puk leh zong hong kileh kik inla. Tuni in ah Zogam galkap, Zomi galkapte tawh nasem khawm dingin hong zawn ing mate. Zekai nai lo hi teh. Na pukna panin hong kileh kik in mate. Nang i experience, nang i pilna siamnate i Zomi a ding, i Zogam a ding hong zang leh teh maw, eite kuamah in ah hong sunawngkai zo lo ding hi cih mate. Tu hun ciangin ah hong kikhangto mahmah ta in ah, i khangnote sungah hoih ka sak mahmah mate. Thuman thutak hong deih mahmah tuan ka lungkim mate. Fekakawng khawng tawh i kikoko hunte kua pawl kua pawl hi ta le supporter ten deih lo ka muh ciangin ah hih pen zong khantohna lam hi mate. Launa le limna tawh ki-ukna munah om nuam nawn lo a mate. I suakta taka thuman thutak a thei nuam khangnote tampi tak hong om ahih manin ah, tua pen thuman thutak hong kankhia un mate. Thuman thutak kua hiam, thuman thutak bang hiam cih mate kankhia in ah, i Zogam, i Zomi mah ding i mah i dinpih kei leh, nang le kei in i dinpih kei leh, hihte kuan hong dinpih ding ahi hiam? Nangmah hong kipan pha in, na pilna na siamnate i Zomi le Zogam a dingin hong zang in cih mate, hih teng panin hong gen ing. Ko pen a pil pen a siam pen hi lote na leng in ah hong genkhia ka hi uh leh, no pilna siamna tampi tak a neite hong kipia, hong hong kipiakhia un mate. Bang hiam cih leh သမိုင်းပြီးတဲ့တာဝန် i cih ciangin bang hiam? I gam suksiat nading ahi hiam? Inn teng hal nading pen သမိုင်းပြီးတဲ့တာဝန် hi khol lo ding hi mate. I leite suksiat khawng pen သမိုင်းပြီးတဲ့တာဝန် hi khol lo ding hi. I gam, i lei, i minam mate. Hih teng i gam, i Zomi, i minam manthat loh nading ei teng i kepcing ding pen သမိုင်းပြီးတဲ့တာဝန် a sit hi ding hi mate. Tu-in ah i dogalte ong lang he, ong lang mahmah ei. Amau ong uk leh bang i suak tam? I Zomi identity te ong om nawn lo ding, Zomi kici thei nawn lo ding hang a, thu sauveipi tak ngaihsun leng maw, thallam cin siat i bat khak ding pen dahhuai mahmah hi. I kokote, i gen siatsiat, i phui samsamte khawng ei tungah ong tu kik thei hi mate. Tuni-in ah ong ngaihsun pha, ong ngaihsun ngaungau un mate. No kei sang pil zaw teh, siam zaw hi teh, na kipawlpihte un ah bang ci ding hiam? Khatvei tai teitei ciangin ah i gam ong uk leh bang i suak ding hiam? Tua ciangin na sa vilvel ni teh ci mate. Ahi hangin ah na mite tawh ong kipawl in ci mate. La mi pen a kipuk thei mah hi, a kikhial thei mah hi. Nidangin ah hi leh, ko bang hi leh US ka tun tung lam un ah, Aung San Suu Kyi လွတ်မြောက်ရေး တို့အရေး တို့အရေး cin mate, sanda khawng na pia kei mate, na awng kei ngei uh hi ung. Ka ngaihtuah hun laitakin ka ngaihsutna bang hiam cih leh Aung San Suu Kyi ong suak ta leh democracy a kingah pah zai dingin ka ngaihsun a, nopcih takin nuam dingin a zalen pah ding a, mi khempeuh mate, tantu ngitu yimbawng danin a kinungta thei dingin ka ngaihsun a, tua bangin ong hi pah het lo hi mate guaite. Tuni-in ah NLD in zong sauveipi tak ong uk khin ei mate, amau zong. Ahi hangin ah i Tedim in ah bang phattuamna ngah tuan i hiam mate, district khat i ngetna leng ong kipen lo hi. In ah guaite Aung San Suu Kyi ong suahtak hangin ah mate, i lamet ong bang pah lo hi ei. Tuni-in ah i innte, i lote, i haltum a, i lei khempeuh i suktan hangin ah Kawlgam in democracy, စစ်မှန်တဲ့ democracy ong ngah pah ding sa kei in, i nuntaknate pam mah hi, mi kitawm lai hi mate, ahi lohna munah i nuntaknate a bei loh nadingin ah mimal khat ciat kingaihsun pha ni mate, mi khat i hamphat nading maw, ahih kei leh mi khat i nai, mi khat i nopsak nading ciang tawh gam le nam a dingah a sihpih ngam i kisak khak loh ding zong kihanthawn nuam ing. Hih lai mun sana ong makaite, Pu Thawng Zamte, Pu Khat Thangte thupi ka sa lua mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amau met nading khat zong om in ka um kei. A itna bek mah a masuan dingin ka um. Bang hiam cih leh amaute Kawlgam ciah in ah me kuang a lui kik nawn dingin zong ka ngaihsun kei mate. Amau a dingin ah bangmah hamphatna om lo hi mah ta se leh i Zogam, i Zomi a it manin tuni tan ciang Zoom ah mate, ong tutpih in ah, thu ong gen in, sum ong dong in ahihnate ah, i vekin ah ma pangkhawm ding hi hang. In ah bek tham lo in ah, Zomi, Zogam a mainawt dingte i hih mah, a masuante i hih manin ei tupna pen Zogam Charter mate, tua kalsuanpih ding. In ah pawlkhat tu laitak bangin hi leh bang hang kei hih tengah ong ding ka hiam mate, nidangin ong mu ngei lo ding hi uh teh, makaite aw, hehpihna tawh na mai uh mu nuam ung. Hun khat lai in ah makai a minthang bangbangte aw, hih tengah thu ong gen un cih mate, i Zomite kipumkhat a tui banga i luan kik theih nading, i gam a kisiasa i puahzawh nadingin ah makaite aw, hong kipan un. In ah a dahhuai mahmah ahih leh i Zogam Charter a at khinsa Pu Moses Kim Tuang om nawn lo hi mate. Ama signature i muh ciangin ah i khituite luang lai hi mate. Aw, Pu Kim Tuang om leh hih bang hun ah ong gawng siang ding hiam cih khat bang ka ngaihsun hi mate. Tuni in ah tua Zogam Charter pen khat bekin a ki-at hi kei a, mi tampi takin a ki-at a, tua lai mun san ah makaite zong, aw, tu in ah ong mu nuam hi ung mate na mel. Khat khit khat in ah hih lai mun san panin thu ong gen un. In ah နိုင်ငံရေး လောက i cih pen khat veivei ciangin ah ta pawng cih khawng ki-om thei mate. Ta yin pawng e cih dan hi lo in ah, ka mite mai-ah ka sih le si ngam ning ei, ka mite thuak ma in ah ken thuak ning ei cih dan makaite tu in ah kisam lua mahmah ta hi hang mate. Khat veivei ciangin thu ka nget ciangin, Topa aw, Mosi bangin ah makai om nawn lo ahi hiam, nidangin ah kamsangte, nangmah thuman thutak ong gen ding kamsangte koi ah om hiam ci-in ah ka khitui a luang hi mate. Guaite, no na tua ci ngei uh hiam? I minam a ding, i gam a ding thu ngen taktak leng maw, i gen ding dang om lo hi ei, Pasian mai-ah i khitui luang keuhkeuh hi ei mate. Bang hiam cih leh a mipil a siam lo tata cih ong kikoko mah na ven mate. Ko teng ong gen, ong kikoko ding ka hi kei vua. A mipil misiamte aw, ong paikhia un la, hih lai mun san ah ong gen un. Tua hi leh i minam tampi takin ah kihi ci ziazua lo ding hi cih khat mate, ong thum ngeungau ing. No mipil misiamte aw, hong makaih un. Ko a pil lo siam lo teng si dekdek in mate, na sa in ah ka gup khat tek uh gum ngeingai in ah si ngam zezen phial in om hi ung. Hi taktak leh maw, no a makai teng mah hong, no a pil a siam teng mah hong makai ngeungau un cih mate, hong thum ngiatngiat ing ei, hong thum ngetngut ing mate. ZCPP makai hi tengah mipi lakah hong kisuak ziah, hong kisuak den mate, Pu Thawng Zam bang, ko Women Power ten bang credit tampi tak pia kei ve vua mate. Deih taka hong hanciam bang, ko bang ka lung un na nuam lua mate. Bang hiam cih leh guaite i minamte hong kisimmawh, i neihsa teng a beinate maw, heh loh tha, kua lungdam zo ding hihte tungah mate, kua maitai zo ding, heh mah lo ding maw mate. Ahi hangin ah, pawlkhatte khutzep a om lai om a, ei teng a supporter teng khat le khat kitawng ziahziah in ah i om laitakin pawlkhat in ah kuan zo kua, a zo penpen keima tuam a ci pawlkhat ki om lai zezen mate. Khasiat huai hi, a zo penpen keima tuam hi lo hi. I unau i sak i mailam ding hi. Guaite kipumkhat sawm ve ni aw cih mate, hong thum ngeungau hi. Mosi in ah, Pasian in ah, Mosi pen thupi ka sak mahmahna khat mate. A mite lah, Israel mite lah, thumang het lo, thumang het lo mate. Mosi phunsan zel, Pasian deih loh bangin va gamtang zel, Pasian heh lo mahmah ahih ciangin Mosi kiangah bang na teelsak hiam cih leh, Mosi aw, nang milian in hong bawl ning mate, milian in hong bawl ning, mi thupi in hong bawl ning, hih Israel mi teng khempeuh a vekin sat maimang ding hi ing a cih ciang, Mosi in ah ut vet loin mate, tua bangin na hih sangin vantunga ka min nong lakkhiatsak zaw in cih zen, cih zah dongin ah amah le amah kipumpiak ngam mate, a mite mai-ah ding ngam hi lo hiam? Tuni in ah naingan yi lamah a makaite hi ta leh, biakna lamah a makaite hi ta leh, i Lai Siangtho i bulphuh tek hi, Khristian tek hi hang. Mosi bangin ah i mipite mai-ah kua hong ding ding na hi uh hiam? Kua hong kikham ding na hi uh hiam? Ei meh innsung meh nading ciang bek tawh hi lo in ah, hih pen i minam hong kifaih hi, i vekin ah i dinkhop kul ding hi. A pil tawh, a siam tawh, a hai tawh i vek a i kipumkhat loh a phamawh hi mate. Kikoko hun sangin ah kipumkhat in i do gal nang khawm lehang, no hisa zo lo na hi uh hiam? Thaumuk tawh i ki-uk sawm ciangin maw, i gam sungah maw thuman thutak hong paw lo semsem ding hi ei. Mi pen ah i deih suahtakna bang hiam, thuman thutak gen ding a mate, luatlat suah pio su pai khuante, thaumuk tawh ki-uk lehang en koici ngah thei ding i hi hiam mate. I ut peuh khat dalan hi cih tawh kimawk matin kithat mengmeng lo ding hi hang. Nuntakna nei Pasian hi mate. Nuntakna nei Pasian hi. I pil le i siam le i hat le Pasian om hi i tungah. A ha pawlkhat leuleu hong kihausak lo mahmah thei zel mate. I hauhnate Pasian a pa kei le a mawkna ahi maw? I hatnate Pasian a pa kei le a mawkna ahi ei. Goliath hat mahmah ei, Pasian tawh a om loh ciangin a mawkna ahi ei mate. Haman kumpipa maipha mu ei. Pil ei, siam ei, tapa 10 bang nei ei mate. Ahi hangin ah Pasian ompihna a ngah loh ciangin ni khat thu in amah le tapa 10-te kithat ei. I kam dim in ah mate pau ziahziah lo ding hi hang. Pasian i mai-ah om hi. Pasian i mai-ah om hi. Pasian khut nuai-ah i vek a om hi hang. Kiniamkhiat ding hi hang Pasian mai-ah. I mawhnate kipulakin kipumkhat thei sawm ding hi hang. Tuni in ah i kulhpite hong kisat zan khin ta mate. Hong kisat zan khin ta, i galten hong sim mang ta, i neih i lam teng khempeuh hong hawk mangsak. A na mahmah mate, i cikmah hun a i ngah kik theih nawn loh ding, i gogam tampi tak hong suksiatsak khin ta hi mate. Guaite i cian kik hun ding hong tung ding hi. Nang le keima i pankhop kei leh en i kulhpite koici cian ding i hiam? Kulhpi i cian kawmin ah galdo, i galdo nading i lum le teite i tawi hun hong hi ta hi mate. Kulhpi ciang khawm kik ni. Nang le kei in kulhpi i ciang khop kei leh i galten kulhpi i cian zawh loh ding pen amau ngim le tup hi a, Zomi a kici limlim hong beisak sak ding pen amau ngimna hi. Tuate tawh bang hangin kipawl lailai ding i hiam? I gensa mah bangin sang pawlkhat ah ei laite kisin nawn lo. I tun NUG in hong ngah leh Chinland Council ko Chin pi ne ko kumpi hi ung, note peuhmah pen ko khut nuai ahi hong ci ahih manin ah, ni khat ni ciang amau i policy bang ahih leh Kawlgam sungah bosaka pen Kawl pau hi ding a, a nihna ah Mizo maw, a thumna Khalkha maw, khat hong ci mate. Ei mi a tam penpen, Zomi a kicici nang le keite, Chin State tungah ei a mi tam penpen, lawmten a tawkuk lak a zong hong koih lo ding e. Tua khawng ngaihsun taktak le i sanginnte ah i Zolaite a khuangta khawng kisin nawn kei leh tua ciang no na lungtang uh na lo ding a hiam? Na lungtang uh nat ngap lo ahi hiam? Na lungtang uh nat ngap lo ahi hiam? Ken ka ngaihsut bek zong ka khitui luang zo hi mate. Minam makai a kiciten hong ngaihsun ta peh un mate. Hih teng pen en i ma i pan lo phamawh hi. Tawpsan thei lo hi lo hi mate. I Pasian, i nungah Pasian, Pasian taisan inah koimah i tai theih loh mah bang inah i sih mateng i minam a kitaisan thei lo ahih man inah i hakkol mah pawtite inah i mainawt ding hi hang. Tuni inah i makai tua i muh teng bek hong dawkdawk lo inah a dangte zong dawk khawm ding hi hang. A pil a siam pen ken hong gen ning, ken hong gen ning, i gam i lei ah kithutuah nading le ken hong gen ning ci inah mate, thugen ding i kituh ziahziah hun hi ta hi. Bang hiam cih leh siacip ta hi ve hang mate, siacip ta hi ve hang. Pasian thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, a sia mahmah i nuntaknate, guaite, mipil misiamte aw, hong pai un, hong puahpha kik un. Makaite aw, hih lai mun sanah nomau hong makai kik un. Kote a makai picing hi lo hi ung, nomau hong makai un. Khat veivei ciangin ah, hong kikonate khawng i ngaihsut ciang ahi vive e, no a pil lo, a siam lo, Kawlpau thei lote khawng makai kei un khawng kicih ciangin ah, zong ahi mah hi ko pen. Ahi hangin ah, ko ka pianpih pau, Zopau mah siam cih taka ka siam pen uh hi mawk ahih cianga mate. Kawlpau thei lo cih nong ko uh le zong ahi mah ding hi, ahi hangin ah, kote in ah, Kawlpau khawng siam lo kei uh ciangin, Mangpau khawng siam lo ka hi uh ciangin, ka minam uh it cih taka a itte hi zen uh ngei mate guaite. It cih taka a it kote ko hi uh ngei. Ka pil loh sasa mah uh, ka siam loh sasa mah uh tawh i minam it in ah ka hih theih loh theihna penpen uh thungetna tawh a pang hi ung. No a pil zaw deuh, a siam zaw deuhte in ah hong hahkat un la, i minam mite ma nuai ah i om loh nadingin ah, mite nuai ah i om loh nadingin hong hanciam ta peh un cin mate, hong thum ngetngut hi mah ing, hong thum thum nuam mah ing mate guaite. I minam kipumkhat le hang maw, ei hih ciang tung lo ding hi hang ei. India lamah i dogal a tuam hi a, Kawlgam ah i dogal a tuam hi mate. En taktak le hang maw, i dogalte hong bawl dan kibang ai maw. I bang, i innte hong halsak in ah mate. Siat theihna khempeuh hong siasak. Hun nunung zong hong tung ta hi mai inteh. Satan in ah kei bang bangci ngaihsun ka hiam cih leh, US gam leitang ah zong, a gam it mahmah a kici pha deuh Republican te le Democratic te mate, tuate bang ka et ciangin ah, amau Democratic ten hong ngah uh ciangin ah, gam sung khawng hong kihal lo maw, gam khawng kihal lo ei ve. Ahi hang a Republican ten hong ngah ciang a Democratic te heh mawk un ah, deihtak a gam khawng hal mawk e maw. Gam hal cih khawng a, tua leh hih a bangci dan mate. Hih pen koi teng pan hong pai hiam sa, a pupi pen Satan hi na um mai kei ve maw, bang hiam. Gu ding, susia ding, that ding, haltum ding khawng pen Satan kiang pan hong pai hi le kilawm sa ing mate. Guaite i neihsa i khuapihte a kalh loh nadingin hu ding hi hang. Inn tampi a kihal khit hangin a kihal nai lo om hi hang. Guai ma pangkhawm ni hang. A kat beh loh nadingin ah nang le kei tavuan pen tamaipi le tavuan a sit a man hong hi ding hi. Tu-in ah inn za bang bang kihal ei Tedim ah. I supna lianpi teng khempeuh metna in la thei le hang suptak ding hi mate. Inn la sum, ei la kipumkhat lo semsem hi le hang sup cih taka a kisum semsem hi. Ahi hang hih i supna teng khempeuh metna in la in ah kipumkhat sawm ni cih hong hanthawn nuam ing. In ah hong kihal ciangin ah bangteng hong kila kik thei nawn lo hiam cih leh, inn bel i gen mah in, i gen bangin Pasian in a hoih zaw in hong pia ding hi, hong pia ding hi ci kici tak mah mate. Pasian in zong hong pia thei mah inteh. Ahi hangin ah hua inn sunga i nu le pa i man i kep khinkhiante khawng mate, i pu i pa i a lam i van gilte khawng thakhat thu a mei in a kap tum ciangin ah en koici lak kik thei nawn ding i hi hiam? Ngaihsun ni mate guaite. I supna tampi tak om hi. I tamai a muai a nit teng tampi tak kisum khin ding hi. I innte a hoih zaw in hong ding kik thei mah inteh. Ahi hangin ah hih hih i pu i pa vangil i kepkhakte khawng, i mante khawng, i pu i pa khutma, i nu i le pa khutmate khawng en koici muh kik nawn ding i hiam? Hihte pen ei a dingin supna lianpi hi. Bek tham lo in ah i naupangte in ah tun sang kah thei nawn lo ta hi mate. Covid a kipan in ah tuni tan ciang, Covid a kikhak sung teng le tun, tua pinya ten ni sungah mate, i sang kah thei kei leh guaite i maban dingte i ngaihsut ciangin a nak kisupkhia mahmah hi. I mawhnate Pasian mai-ah kipulak in ah, kiniamkhiat in ah, i vek in ah Pasian maipha zong dingin ah ken hih mun san ah cing lo tak lo hi ta leng hong hanthawn hi ung ei mate. Bek tham lo in ah nupite in zong mailam ah hih sangin ah zong a khauh pai zaw in ah, kong kipawlkhop theih nading un ah, hong hanciam mahmah ding hi ung. A pawl a munmun ah, hih Women Power tawh a kizom nuam mate, mite kikoih sawm a tangmi in ah mate, tua teng panin ah 10, 20, i tate mohphu, ei nikten puansilh khat lei dingte khawl phot in ah i gam i lei puah kik nading, Zogam zun kik nading in ah kha khat in ah 10, 20 hoihtakin ah nupiten ma pangkhawm lehang, tua pen zong i Zogam lam kik nading in ah hong nasia mahmah, hong thahat mahmah kha ding hi. ZPCC ten zong hong hanciam un mate, i Zogam a dingin ah i hih theih bangbang in ah i vek in ah ma pangkhawm ni mate. A van gik khat pen khat bek in ah sawn lehang kisawn zo lo hi. Ahi hangin ah i vek in ah pangkhawm in ah sawn lehang a kisawnkhia zo ding ahih manin ah i hih theihna tantan a pangkhia ding. Tua khit ciangin ah kei nupi Pasian, ka pasal in na sem, ken na sem lo ka hih manin ah mate, kei no lakah hong kihel thei lo ding hing, sum na don uh leh cih bang hi tuan lo hi mate. A piakhia zote hong pai, in hong piakhia dingin ah kisuanna om het lo takin ah mate, i gam a dingin ah khut khat tawi, khe khat tawi bangin ah i hih theihna mun tek panin pan la ding hi hang cih zong hih teng panin ah hong zasak le hong gen nuam ing ei mate. Genkhialh am le it man le deihsak luat man a hong gen hi ning in ah, na vek un ah, Pasian min tawh hong na maisak un cih hong gen nuam ing ei, ka lungdam. Lungdam ei, Siamah Lulun, zang nop ei. I mipil i misiamte, i siampite, i siate kitel mate. Tu-in ah suangte le singte a kikoko hi ta. In pawlkhat in ah numei akpi khuang ci. Ahi zongin ah tu hun ah numeite na kineusek kei un. Bangbangin ah akpi khuang kici zongin ah Samson a hatna le a vangliatna khempeuh a laksak numei hi. Tuni-in ah i galte haksa, i galte thahatna le i galte thazawhna khempeuh hong laksak dingin ah numeite hong kipan ta ahih manin ah tuni-in ah numeite tha pia ziahziah dih hi hang. Zomi nupite tha i ngah hiam o? Tha ngah, tha ngah na ci dih vo. Comment ah na suk ziahziah dih vo. Siamah Lulun in ah thu hong gen takteh ka lungsim ah bang phawk ka hiam cih leh Ruth le Naomi te nuntakna tangthu ka phawk mahmah hi. Bang hang hiam cih leh numei gina, numei citak Ruth in ah a tengnu kiangah na minam kei minam hi dih a, na nek bangbang ka ne dih a, nang paina na ka pai dih a, na tenna na ka teng dih hi a cih mah bangin, tunin minam dang hi peuhmah loin Zomi sungah numei hangsan nakpi takin a kisam hi hang. Tua ahih manin mi gam mi lei a luh dih hi loin Pasian hong piaksa Zogam a kembit a humbit dingin ah Naomi bangin, ahih kei leh Ruth bangin ah Zomi numei tampi tak Pasian in a hong piak nadingin ah Zomite kitangsam hi hang. Pasalte thahat nadingin ah numei kisam hi. Innkuan sungah a nop nadingin ah numei kisam hi. Minam sungah a nop nading, i picin nading, sepna bawlna i gualzawh nadingin ah numeite kitangsam hi. An huan meh huan ah kitangsam hi. Sum le pai zonna ah numeite kisam hi. Tuni-in ah numei akpi khuang peuh hong cihsan loin numeite hangin ah na lian tampi tak kisem zo ahih lam tuni-in ah Lai Siangtho sungah zong tampi tak mu hi hang. Esther kumpite mu hi hang, Ruth te mu hi hang. Tua ahih manin ah numeite tha hong san un. I gam i lei in ah nupite hong ngak hi. Na tu na tate na huai bangin tuni-in na minam a huai dingin ah Topa'n nang le kei hong deih ta hi. Mipil misiamte ci-in ah kalkal nawn lo dih hi hang. Gam le lei thuman thutak ah a it vinven numei hangsan kinaksap hi hang. Kawlgam sungah minthangsak Daw Aung San Suu Kyi hi. Zomi sungah Daw Aung San Suu Kyi a bang ding kisam hiam? A ding ngam ding kisam hiam? Women power te tha hong san un. Hong ding un. Lau kei un. ZPCC Fundraising Committee hi ta leh leitung bup a om pasal khempeuh in tha hong pia hi ung. Innkuan bangkua sungah nopna dingin ah nute thupi penpen. Gam khat, minam khat i nopna ding, i daihna dingin ah nupite mah thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian mizatte mah bangin ah tuni-in ah Zomi nupite gam le lei a dingin, minam a dingin ah na sem in ah hong hangsan ta un ci-in ah hih lai mun panin ah tha hong pia ung ei. Nakpi takin ah lungdam hang ing. Tuni-in ah hangsan taka, kician taka gam le lei it man vei manin ah hun ngah lopi tate tawh innkuan vai buai kawmkal ah hun hong piakhia Siamah Lulun tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. A kitangsam bangin ah mailam ah nupite zong hong semto ding, hong bawlto ding, mipi mai-ah hong dingto ziahziah ding ahih manin tha pia in ah panpih ding hi hang cih ZPCC Fundraising Committee min tawh thapiakna le hanthotna a tomno hong nei nuam hi ung ei. Khai le, lungdam hang in ah tu-in ah i hunte om lai ahih manin ah mipite na cim kei un la, mipite pen a buah hi mai ei. Share pen 100% kingah ta maw? Tua ahih manin ah a thumang, a migi, a citak Zomite i hihna hong kilang toto ahih manin ah share hong pia, comment hong pia, star hong pia, bek tham lo in ah YouTube channel panin ah mi 200 kim bang in ah i YouTube hong etsak maw? In tu laitakin ah YouTube a tawh en leng 700 kim bang mi a ki-om veve suak ahih manin ah i nasepnate mawk suak lo in ah Zomite kipumkhat nuam, ki-it ding lunggulh, kilem ding kilunggulh mahmah, i gam i lei kihu nuam, kikem nuam mahmah cih pen kimu thei ta, mitin ah mu thei ta i hih manin ah mipi a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko ung. Tua ahih manin ah i online fund zonna zong mangngilh kei ni. Thu i gen bangmah in ah i piakkhiatna zong i piak lam ding i mangngilh lo ding, tua khat zong hih lai panin ah kitheisak zel hang ei. Khai le, lungdam hang in tu-in ah i siamahnu Lulun a am mahmah ding ni in ah thudotna hong neihsak ding in ah kua thu dongsak leng hun nei ua maw, mipite hong at ding ua. Mipi lam pan hong at ding ua, kua thu dongsak leng deih sese nei ua maw. Ko committee in bel Pu Hau Mung na ci nawn kong in ah question ahih kei leh dotna na ci ta ung in maw, a min na laih ta ung ei. Hi in ah Pu Hau Mung tu in ah thudong ding in ah amah sam dih ni ei, zahtakna tawh. Khut na beng ziahziah vo. Khai le, khai le. Leitung kiu li a om ka Zomipih a kuamah peuh tuni khatvei kimu kik i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In ah tuni ah Lulun in thu gen tak ciangin ah tha ngah mahmah ing. In amau Women Power te in ah hong kipat ni bang pen kei bang phone kikhawl ziahziah in ah ka khitui luang a ci pen pasal to takpi tampi takin ah hong ho in ah tua ka zak tak ciangin ah Women Power te i kipiakkhiatna a lungsim tawngah om thei nawn lo, om thei nawn lo. Jeremiah in ah ka sungah mei bangin kuang hi, gen lo ding ka cih hangin ah gen loin ka om thei kei a cih mah bangah Women Power ten deihtakin ah a lungsim tawng gen tak ciangin ah mi tampi tak khitui luangin ah i minam itna khang semsem ahih manin ah Women Power makaite a kuamah ciat Topan thupha hong pia ta hen. In ah hiah Siamah Lulun tungah ka dot nop khat, ei bel politician a gamvai taktak a siam bel hi tuan sam a, a huampi in ah nang pawlkhatte in ah tun i Tedim kap ding, Tonzang kap ding tua hileh gam pen a kikhel pah ding dan khawng in ah a gen makai pawlkhat bang om kei ve nak. Nang tu laitakin ah Kawlgam dinmun tawh, thaumuk tawh gam kikhel zo in na um a cih khat maw? In a diakin ah NUG te bangin ah thaumuk tawh gam hong la zo ding hiam, a kikhel zo ding hiam cih. Ei a koi lam a galkap deih bel ahih leh om het kei ni in ah. Ahi zongin ah ei muhna, nang i muhna maw, nong gen thei diam? Lungdam ei maw, hih question khawng a dawng dingin zong kilawm pen khol het lo ding hing mate. Bang hiam cih leh kei Kawlgam naingan hi a lut, a thuk lut kei cih zong hi lo in ah, i gensa mah bangin ah, ahi hangin ah, a dangte ong ding lo ahih ciangin ah, kei ong kidong ahih ciang ken ong gen ding hi mai ing mate, kong dawnkhialh ahih leh zong na maisak in ah, kei upmawh, kei ngaihsut dan bang ahih leh, thaumuk tawh i uk hangin ah ong kilamdang pah he thu thet lo ding hi cih khat mate. A zenzen in ah Tedim Tonzang i lak khit hangin ah bangmah ong ci tuan het lo ding hi. Tun i gentehna bangin ah NUG sungah zong amau sung teng mah tabawtha ong kuailuai pah malam mate. In ah hi thei leh NUG in ah ong tabawtha kuailuai kei bek hen la, amau teng in ah Lumyuci Wadi teng ong lakhia hen la, hoihtakin ah i gam simante democracy i ngah nadingin ah hong makaih leh cih pen mipi khempeuh i tup leh i muan hi a mate. Pawlkhatte bang hi leh, NUG ei sung mahmah zong mate, NUG tha pia lua kisa in ah a bawm khawng zong tampi tak a leisak ki om a mate. A pi, i PDF te a thak pan khin zong tampi tak om a. Ahi hangin ah amau sung mahmah zong i gensa mah bangin ah tabawtha kuailuaina honpi khat ong om in ah, a cikhan upadi lah ong lak, mipi lak, mipi muhna ong lakkhiat theih loh ciangin ah NUG in ah tua PDF thautawite zangin ah i gam ong la zo takpi mah ding hiam cih khat mate. Nidangin ah R2P i cihcihte lah tut ciang mate, mit a kimu thei nai lo a mate, mit a muh theih a om lo a. Nidangin ah R2P i cihcihte zong tun koi ah ong om ta hiam cih khawng mate, i ngaihsut ciangin ah guaite hih pen ei Tedim Tonzang bek le thauvui thautang bek tawh en Kawlgam la zo het lo ding hi hang. A Kawlte sung mahmah zong amau zong tabawtha na kuailuai sawnsawn lai in ah mate. A PDF te sungah gentehna bangin ah kei bang hi leh a tawta lam zaw deuh mah in om ka hiam thei lo. Kawlte zong amah a it pha deuhdeuh, Bunaga bang en pak ni. Amah zong Kawlgam a dingah thauvui thautang tawh a na ding khe masa pen hi in ah. Ahi hangin ah, NUG in ah amah ong support lo. Bek tham lo in ah, a Bunaga zong, amah i nung deuh bang hi leh khat ong khuai sawnsawn lai mate. I et pak ciangin amau sungah zong tampi tak tabawtha kuailuaina hong om ahih ciangin ah i lamet et, NUG in ah thauvui thautang tawh Min Aung Hlaing kiangah aana la kik ding cih pen i ngaihsut hangin ah ong hamsa diam cih khat ka ngaihsun hi. Bang hiam cih leh Zangkong khawngah amau nuamtakin na om hithiat lai-a, Manli khawngah zong nuamtakin na om hithiat lai-a, ei Tedim Tonzang sang i kah loh man hi bek hi lel a mate, a dangte a ngei a ngai ngei lai ahih ciangin ah, i lamet bangin ah, ong hi pah vanvan het lo ding hi cih mate, tua pen kei i mimal muhna hi ei. Lungdam. Lungdam ei, Siamah Lulun, tua sang kikah vai nong pulak pak ciangin ah ka phawk pak khat ah, tun Zomite tenna khua le tui teng vul le vai suak a, sang kikah thei het lo cih na zak tak ciangin ah, i theih tak ciangin koi dan in ah na feel a nang? Feel na pen nakpi takin ki feel mate. Ko bang hi leh, ka pa bang hi leh, myone pinya yi mu ah na sem in ah, kei zong tan 10 ka on khit ciangin ah, ken ka hih theih pen ahih leh, a pil pen a siam pen hi lo ing, ahi hangin ah ken pinya dan ah hlu kik nuam ing ci-in ah ka omna mun ah border sawng khat bang na ka na phuan a mate, Taraphu border sawng ci-in ah, ka omna Kachin gam hi-in ah, Kachin gam ah, tan 10 a tampipi a on theih nading ka pa sang siapi ahih manin ah, tua gam sungah, tua sangah mi tan 10 ong tampipi ong om leh kei zong pinya dan ah a lu khat hi ding mate. Tua khit ciang ka pa nasepna zong, bang ahi a, a pampu khat le Pasian nasem zong hi ding, tua tengah ken Pasian thu zong gen ding cih danin ah, i gam a khantoh nading cih danin ah mate, tua a tawpna i gam khangto ding, bangmah ka met kei zongin ah mite in ah pilna ngah ding pen ka deihsak pen hi a, bang ka cihnopna in ah pilna i thupitna mate, pilna i thupitna. Lai Siangtho sungah zong, i neih la, i neih i lam khempeuh a bei zongah pilna zon ding ci i mate. Tu in ah, i zong nuam ta zongin ah i zon nading mun om lo, i sanginte om lo, gentehna bangin ah, NUG sang khawng i Tonzang ah hong kiphuan ding hi leh, Galkapte na tung panin ah i sang bom tawh hong khiat leh en i naupangte tua lai mun san ah kahsak ngam ding i hiam? Mate, tampi tak i ngaihsut ciang lah kikahsak ngam pak lo ding a, bangci a hih zah taka i minam a nitna na om nawn lo hi mate. Thauvui thau khat tawh i kikap lel pen mi khat si a, pinya hi thana khat pen mate, hih dana i sat pai pen i minam bup i muihtum nadingin ah hong kibawlna lampi hi a, tu zawh bangtan hiam khat ciangin ah i minam pen Zomi sungah, khamtung sungah bang ciang i suak ding hiam? Tun ei sangkah nawn lo, i lawmte sangkah ziahziah ta mate, i sangkah ziahziah lai. Nungkum bang hileh tan 10 a phi a tam pen khamtung ai leh hi Lailenpite. Lailenpi i cih pen Sia Doctor Sasa i a khua mate, Lailenpi. Ina ngaihsun le hang, amau lamah pen deihtaka sang na kah, amau Matup, Mindat, Paletwa lam khawng pana na tai ina, hih Lailenpi amau deihtaka lai va phi mate, sang va hong. Tun tua leh ei Tedim, Tonzang, Cikhate, koi teng ei hia i tai nading? Suphuai mahmah hi mate, sum nei zaw deuhte Kawlpi ah kah thei ding, a na hau zaw deuhte Zangkong ah kah thei ding. Ahi hangin ah tua Kawlpi ah va kah ding ci le hang zong i sanginte nong let khan mah ding hiam mate. Ei tong miuh ne khempeuh a va kah ding hi le Kawlpi ah zong tua zah ciang kicing lo lai ding hi mate. Tua ina bang hiam ci le i minam pen hai semsem dinga i lawmte hong bawlna hi lo ahi hiam? Bang hangin nang le ken na sa thei nai lo i hi hiam? Khang tampi tak i puaksuk ding hi. Tua i supsa teng en khang khat ina loh kik zo ding i hi hiam? Sup beh sawm nawn kei ni cih khat mate. I pinya i thana pen hong i sang i kah theih loh lian pen nat cih taka na hi. Lai thei kei le hang bang, sang kah nawn kei le hang bang ci ding tun i tate. A sep ding om lo ding hi ven. Guta khawnga, damia khawnga hong vak ding hi ta mai mate, guaite ngaihsun le hang maw. Lai sang i kah i sanginte a kihon theih loh pen ei a dinga a na penpen hi. Zomite a ding a natna nang a ding hi zong hi pah hi mate. Kei a ding zong hi pah hi. Tedim, Tonzang i khuapi teng a na ahih leh nang zong peng tuan lo hi uh teh. Tua i lawmte a dangte tawh a kipawlte zong no zong peng tuan lo hi uh teh. No zong sum veve hi uh teh mate. I beka i supna hi cih pen hih teng panin hong zasak nuam hi ngei mate. Ken pen na a sa penpen hing mate. Hih pinya i thana i takhu longpiu le tua re su rawh. Lungdam ei Siamah Lulun. Tua na genna tungtawn in ah ka phawk khat leuleu ah, tulai Zomite tenna khuapi zang sungah Pidawta, Budiman, Mainuai ahi zongin Tedim, Tonzangte a vut le vai a suahna pen CNA te khutma ahih lam i makaiten tel zo in na om nai hia? Amau pen maw, kei ngaihsut dan hi le maw, tel zo lo lai tawh kibang ei ve pawlkhat in. A hiang pawlkhatte bel bangci a, ka patsa hi, ngalha paksa tum kik ngei lo cih dan khat khawng peuh a ngaihsun a, ahi teitei hiam mate. Guaite hi ngaihsut huai ei maw. CNF te khutma hi, bang hanga ci thei i hiam cih leh, a gei-a Khalkha lamte, i Pawi lamte, i khuate la kang lo sese mate. Ngaihsut huai ei maw. Bang hanga ei mite tamna teng kang sese hiam? Amau khutma direct ahi kei zonga indirect tawh kipattet ngeingei hi cih mate. Tua pen tel ding. Bang hiam cih leh Zogam galkapte omnate ah inn kihal lo hi ei mate. Zogam galkapte om lohna munte ah inn kihal ei ciangin ah, pawlkhat ten Zogam galkapte khawng ci mawkmawk mate, SAC te hi khawng ci mawkmawk. SAC te omna khempeuh ah i zong inn na kang tuan lo hi ei. Tua i ciangah i lawmte in ah amau ngimna khat tawh hong pai lian. Tua in ah bang hiam cih leh Zomite neihsa teng suksiat ding. Suksiat ding, a minam uh mangsak ding, pilna mangsak ding cih mate. Kei gen bek hi lo in ah, amau statement, Chinland Council te statement na sim hamtang un mate, mipil misiam tampite hi uh teh, mu thei ding hi uh teh, hih pen ei mi hong sawk a ngiatna mate, bangmah a khuasuak zo nawn lo ding, a muih cip ding a, mi naingan taga ne yin pawng tan lo mai a awng mate, hong muih, a muih cipsak ding a, hong bawlna ahihnate pen telhuai sa mahmah ing mate, a CNF te khutma hi cih pen hangsan takin a gen ngam hi mai ing ei maw. Na, Siamah Lulun, nang i cih dan bel pawlkhat in bang a tel zo nai lo suak ai ve maw? Pawlkhat in tel zo nai lo. Bek tham lo a, pawlkhat in ah hih khempeuh SAC te hi i ci sese mate. In ah a tel lo hi ve pawlkhat ten maw, nupi kei zong ka lawmte hi ta leh, sanggam pawlkhat zong a tel thei nai lo om mate. Ahi lo lam, CNF te in ah ei mimal, ei Zomite ngiat focus a ong fight ahi lam, tuai huai deuh mah ho direct a ong fight ahi lam pen telhuai mahmah ta hi. I innkat dante en ni, koi teng pan ong kipankhia hiam, Zomi a mudah sinsente khut mah hi cih theih mah hi mate, a cih, i cih loh phamawh mai mate. Tua i ciangin ah, ka gup khat ka gup ong cite ta kei unla, kei sanga pilzaw siamzaw khangno tampi tak thuman thutak deih na hih manun mate, ong kan leute hih pen khat teitei a kihihkhelhna om ding hi, ka zuihna lampi khial kha ding hi cih pen na muh loh a phamawh hi. Tun na muh sai, na muh baih leh a hampha na hi a mate. Hih danin ka pasal ka cihsa ka cih cin na pai teitei leh khatvei ciang lak kik theih loh hun ong tung ding hi. Tua ahih manin ah ong ngaihsun pha mahmah un. Tua pen kua khut mah hiam cih a tel lo mi tam lo mahmah mate. Innkangte, innkangte, a hal teng hamsiat ziahziah e maw, khat veivei ciang ei bang SAC dingte sa maw. In ah kua tengin hal pen hiam, i hamsiatsiatte kuate hiam, a tuak khin zong om kha mah ding hi hang mate. Mit in muh zong om kha thei, mit a muh nai loh zong om kha thei mate. In ah tua pen tel cih takin tel le hang, Zomite kipumkhat baih pen ding hi hang cih ong gen nuam ing ei. Tua hi leh a tawpna kong dot nop lai-ah, Zomite kipumkhat theih nadingin ah, i gam i lei i lak kik zawh nadingin ah bangteng kisam na sa pen a? I gam i lei lak kik zawh nadingin ah, i lak kik loh phamawh hi mate. Tua ka gam ka lei, amau gam le lei dan khat a ong hangte, ong ukte mate, sauvei uk het lo ding. Bang hiam cih leh amau a uk ding a Pasian in a piak hi lo, amau leitang hi lo ahih ciang a sauvei ong uk het lo ding hi. Pasian in a phal tan tawmvei sung bek mah ong uk ding hi mate. In ah i gam i lei i lak kik loh ong phamawh ding a, tua in ah den a ka gen a masa in ah i makaite a khelhna uh kipulak ding, mimal zong i khelhna kipulak ding. Pasian deih loh dan a i gamtat khial a, thumante heikhia in ah, i meigong tagah i mizawng daipamte i simmawh luat man a, i et loh luat man a, phungyi ciang khawng ah i koihna hang hi ding ahih manin ah, Pasian mai-ah kikhatna kisurrender ding. A nihna, Zomi Zogam a ding it ngiat ding. Ei mite pen Zomi le Zogam pen ki-it pha lo mate, kei bang hi leh, mun khat ah ka pai bek ding zong pawlkhatte in ah, bang danin ngaihsun hiam cih leh, a kimanman khawng a teel thei pawlkhat om e maw. In ah kei bang hi leh kiman in kiman kei ta leh, Zomite nasepna khat hi leh tha pia ding. Zomite nasep, Zomite sai ahih leh usapi hi ngiat mai kai ve kei bang maw. Zomi le Zomi tha kipia ding. Tua in ah a nihna hong hi ding hi. Bang hiam cih leh Israel mite zong amau le amau a kipisak, a kikhual ciangin ah mate, mite in a simmawh hangin hong ding kik zo veve hi. Tua ahih manin Zomite khat le khat kihuai siam ngiat ding, tha kipia siam ngiat ding nihna. Tua khit ciangin ah thumna pen bel itna tawh i vekin ah kalsuan ding, i galkapte support ngiat ding. Bang hangin ah i veka galtai i hiam, ngaihsun lehang Zomi galkapte hong thahat loh man hi lel hi mate. Tua hi ziau, Zomi galkapte hong thahat nak leh ei teng in ah i inn i lo a veng dingte hong thahat nak leh na zi na tate uh nuamtakin a om thei ding ahih manin ah i Zogam galkapte tha pia ngiat ding hi hang mate. In ah Zogam galkapte tangvalte aw, na thanem kei un. Hiah na nu na pate uh, na nu na pa, na u na naute uh, na pi na pute in thungetna hi ta leh, itna lainatna tawh hi leh ka neihsa khempeuh hong kisuk ding hi ung a, no na hi uh leh na thatang uh tawh itna tawh i gam hong hum dingin ah a manlang in ah hong kuan un. Mi aw na khawl lai aw, ka gam uh ka ngah mateng mi aw na khawl lai aw ci-in hapetsa takheh Zomi i cih nak leh i gam ngah loh phamawh ding hi cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Siamah Lulun. Nuam mahmah ing ei, chairman pa tung ap kik ni leh. Lungdam thei mahmah ei. Dotna dawnnate kician thei in ah mipi in zong tha ngah mahmah ei. Nakpi takin ah lungdam hang. In tua kawmkal ah Pu Hau Mung pen mipi lam pan question khat om in ah, Pu Hau Mung in siamah Lulun thu a dot takteh tha ngah tuak kei ve aw, a bang hi sese hiam ci ve e, Pu Hau Mung bang ci. A ha khawng kidawk kei ci ei. Kua khan dawng liu. A lungsim sunga a minam itna pen hangsan taka hong pusuah ziahziah tak cianga pen a kilungmuang mahmah hi ei, Women Power pawl nuam mahmah hang ei. Ei, lungdam hang ei. In bang bai zong inah Zomite hanciam ni ei. Tu inah numei lam pan zong tha hong san ding, hong kipan ding. Ahih man inah numei khempeuh, Zomi numei khempeuh, Zomi hing, numei hing a kici khempeuh inah Women Power te tha pia inah, deihtak inah mai panpih dih, nakpi tak inah thupi dih hi. Tua ahih man inah numeite hong thahat leh i gam sungah na lianpi hong sem zo dih uh hi. Tua ahih man inah ZPCC inah a hih theih bang inah fund kizong lai dih hi. Tua bek tham lo inah Zogam, Kawlgam sunga Zomite masuan dih, nainganzi vai ahi zong inah, i Zogam galkapte ahi zong inah a kitangsam bangbang inah ZPCC inah vaipuak kila dih a, Zogam Charter siksan inah na kisem toto dih ahih man inah galkapte in galkap nasep hong sem dih, i Zogam hong dal dih, hong hum ding, ZPCC inah nainganzi hong sem ding, Zomi numeite inah ZPCC le Zogam galkapte tha hong pia to ding, fund hong zong ziahziah ding, a sawt lo a Zogam a kiphut dih cih vision ngimna a kinei. Ahih man inah a kuamah tek inah i hanciamna, i geelnate a tangtun theih nading inah mipi a neu pen pan lian pen dong inah nang le kei vaipuak ahih lam zong tuni inah a thak inah i tel ding inah kihanthawn phapha hang ei. Nakpi tak inah lungdam hang in tuni online fund zonna nitak 48 ciang dong nuam tak inah hong gualzawhpih Topa tungah lungdamna ko hang in. Tua mah bang inah leitung kiu li a om Zomi nu le pa kuamah peuh inah i online fund zonna, i Zogam Cialpite, i Zogam Crusade te thupi sim inah tha nong piak tangtang man un ah nakpi tak inah lungdam ung. Tua mah bang inah i neihsa i lamsa sum le paite, tha le ngalte tawh tha san inah mapang khawm dih hi hang. Tu laitak inah kong i Zin Mangpi nu hong gen mah bang inah i Zogam sungah gilkial dangtakin, phungzi sang na lengah tagahte, meigong tagahte omin, milim mai-ah kun ngeungeu zang bang inah mi tampi tak om. Tua mah bang inah galtai inah nek dih dawn dih nei lo, bukna dih mun kip nei lo inah gam sungah cimawh dong tuak mi tampi tak om. Bek tham lo inah i gam sungah migilo i galte inah mun le mual hong luahin, ukna aana hong la-in, amau khut nuai-ah, amau khe nuai-ah hong sik cip nuam hong hih manin, tuni inah i gam i lei inah nopna daihna i ngah theih nading inah Pasian maipha mah i zon tangtang dih nakpi tak inah thupi ahih manin, tuni inah i vekpi mah inah i omna ciatciat ah i gam i lei a ding inah minute 5 bekbek hun la inah thu ngen tek leng ut hi hang. Tua ahih man inah hih lai pan inah a gingkha inah i siamah nu Lulun inah thungetna hong neihsak dih a, nang zong na omna munmun pan inah thu na ngen dih hi teh. Ni khat ni ciang inah Pasian in Zogam hong pia dih a, Zogam hong palunsak kik dih hi. Eite kikona a beng hong lo Pasian inah hong za dih a, ni khat ni ciang inah gam le lei, leitang hoih, tuni inah Zomite tenna gam le mun, ei gam ei leitang taktak hong suak dih ahih manin, Topa mah muang inah Topa tungah thungetna nei khawm dih hi hang. Tua bek tham lo inah online fund zonna i bang mah inah i sum piak dih hong piasate tungah lungdam mahmah inah na na piaksak lai un la, na na hanciamsak un. Pek khat pek nih, nai khat tha, nai nih tha ahi zong inah, na ni khat tha ahi zongin, tuni inah i gam i lei inah nang piakkhiatna lunggulh mahmah, dangtak mahmah, kikeu mahmah ahih man inah, zinghuan nitak huan dih nei lo inah mi tampi tak Zogam sungah om ahih lam, tuni inah a khuakhua ah a Tedim pana galtaite, Tonzang pana galtaite, Pidawta, Buriman mai nuai a galtaite, tuni inah mite pangbel inah an, mite an huansa ngak inah, cillum valh bek inah mi tampi tak om ahih lam i mitkha in luaisakin, i lungsim in ngaihsun inah, Zogam le Zomi a ding inah thunget khopna i vekpi inah hun khat la inah, ei omna na pan inah Topa maipha zongin dai tak inah minute 5 sung bekbek na hun hong pia un la, tua sungah a gingkhia inah hih lai-ah i siamah nu Lulun inah thungetna hong neihsak dih a, tua tawh tuni i hunte hial bawl dih hi hang cih i pulak hang ei. Tu inah siamah nu thungetna sam pah ni ei. Lungdam ei maw, i vek inah. Pasian mai-ah kiniamkhiat in ah, i gam hong cidam kik nading in ah, i minam hong cidam kik nading in ah, i hih theih penpen kiniamkhiat a Pasian maipha zong ding hi hang mate. I vekin ah nang mawhna kei mawhna hi i kicih sang, i vekin i mawhna hi i kiphatsaknate Pasian mai-ah i kiliatsak luatnate, meigong tagahte et ding banga ki-en en lo a, ei angsungte i khual luat man hang zong hi kha ding hi. I mawhnate kisik kik in ah Pasian maipha zong ni mate. I vekin ah ken thu ngen khawm ni la, ken a gingkhia hong ngen ding hing. Topa, nangma tungah lungdam ing ei, Topa Pasian aw, ka nuntakna uh, Topa Pasian aw. Aw, Topa Pasian aw, cing lo, tak lo pen, Topa Pasian aw, keimah hing, Topa Pasian aw. A tual niam pen, Topa Pasian aw, Topa aw, mite mai-ah a ding dingin zong kilawm keimah ta se leng. Nangman Topa Zomi in nong piangsak a, Zomi lainatna Topa nong neisak a, Topa Pasian aw, tuate itnate, Topa Pasian aw, pulak theihna hun hoih hun pha hong pia na hih manin lungdam ing. Topa aw, nangma nong kop hu bek tawh Topa Pasian aw, nungta ka hi uh. Tunin Topa Pasian aw, ka minam le Topa Pasian aw, ka gam a ding ka sep theih uh bangmah om lo hi, Topa Pasian aw. Nangma kiangah Topa Pasian aw, a masa in Topa Pasian aw, kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Ka mawhnate hong maisak un, ka khialhnate uh hong maisak in, Topa Pasian aw, nangma kiangah kong thum uh hi. Nangmah ka kumpi ding uh, Topa Pasian aw, nangmah na hi a, ka gam sung uah Topa Pasian aw, nangma kammal Topa Pasian aw, nangma kammal tawh a ki-uk nading Topa Pasian aw, Zogam khat Topa Pasian aw, kote in Topa Pasian aw, nangma kiangah kong ngen uh hi ei, Topa Pasian aw. Minam a piangsak Topa nangmah na hi teh, gamgi a kung Topa nangmah na hi teh, nang lo in Topa Pasian aw, midangten Topa bangmah sem thei lo ding hi. Tunin Topa aw, gam aw, gam hong pia inla, Topa Pasian aw, Zomite mun le mual hong pia inla, gal taitai ding Topa Pasian hong koih nawn ken, Topa Pasian aw, ka mawhnate hong maisak inla, Topa ka natnate hong damsak in. Tunin Topa Pasian aw, kote Topa Pasian aw, nangma mai-ah hi ta leh, Topa Pasian mite mai-ah Topa Pasian aw, kipumkhat in thu ngen thei nai lo in, ding thei nai lo hi ung. Tunin Topa Pasian aw, Zomite sungah Topa a lamdangin Topa kipumkhatna hong guan in, Topa Pasian aw. Nangman Topa Pasian aw, nangmah a itte hi ung, Topa Pasian. Nangmah Jesu Khazih nuai-ah khat le khat a kiniamkhiat zo dingin thupha hong pia in. Topa Pasian aw, kiniamkhiatna tawh Topa nangmah maipha hong zong ngiat dingin thupha hong pia in. Ka Zogam galkap a cing a, ka Zogam uh a cing a kem dingin a kipan Zogam galkapte tawh Topa Pasian aw, na omkhawm ta in. Topa Pasian aw, cidamna ludamnate hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, galdona Topa Pasian aw, nangmah ahi. Topa Pasian aw, gal hong dopih ding Topa nangmah na hi. Tunin Topa Pasian aw, ka galten Topa Pasian aw, hong neh huthut in Topa Pasian, amaute Topa Pasian in ompih lo ding hi ci-in Topa hong neh huthut laitakin ka Pasian aw, Zomite huh dingin hong tho ta in. Ka Pasian aw, Zomite huh dingin hong dingkhia ta in. Topa aw, tunin Topa Pasian aw, makai hoihte zong kisam ung ei Topa. Mosi bangin Topa Pasian aw, makaite koi-ah om ahi hiam? Esther bangin Topa Pasian aw, minam a dingin Topa Pasian a luangkham ngam numeite zong kisam ung ei. Tunin Topa Pasian aw, nangman Topa David bangin, aw Topa Pasian aw, i thugual takin Topa Pasian aw, aw Topa, ama hun tun ding a ngak tinten makai ding zong kisam ung ei. Tunin Topa Pasian aw, tuate Topa hong tawhsak in maw. Topa Pasian hong lamsak in Topa, Topa Pasian aw. Tunin Topa a kiselcip lai ka mipil misiamte uh Topa Pasian aw, nangman a omna munah nangman tu mahmah in na khoih in. A lungtangte Topa Pasian aw, nangman na khoihsak ta in. Topa Pasian aw, gam le minam a ding a pilna uh khat vei tha a san kik dingin, a siamna uh khat vei tha a san kik dingin Topa thupha hong pia in. Topa Pasian a pukna munte panin Topa a thokik zo dingin thahatna thakhauhnate hong guan lai ta in Topa Pasian aw. Hih thei bangmah nei lo hi ung Topa, ka sum le ka paite un Topa Pasian aw, mite bangin Topa Pasian aw, galvan hoih pente lei zo lo ding hi. Hi mah ta se le ka galvan hoih pen uh Topa nangma kammal hi. Nangman kul le kisam na sak le aksite na leng Topa Pasian aw, galdo in a zang thei Topa nangmah hi ve teh aw. Meite zong Topa Pasian aw, galdo dingin a zang thei Topa nangmah hi ve teh aw. Tumpite na leng Topa Pasian aw, galdo dingin a zang thei Topa in. Tunin Topa Pasian aw, ka Zo mipite uh Topa, ka kibelna ding un Topa Pasian aw, nangmah ka galvan hoih pen uh Topa nangmah hong tho inla kote Topa Pasian hong susia nuam ka galte khut sung panin Topa Pasian aw, ka gam uh Topa Pasian aw, hong la kiksak ngiat ta in. Nangma itna sungah Topa khat le khat ka mawhnate uh kimaisak in. Khat le khat Topa ka itna, gam itna hangin ka mawh ka khialhnate uh kimaisak in. Khut kilen in Topa Pasian aw, Zogam leitang a lam kik dingin thupha hong pia in Topa Pasian aw. Nangma kiangah kong ki-ap uh hi. Ka makaite uh Topa nangman thupha hong piaksak in. A diakdiakin ZPCC makaite thupha hong piaksak in. Topa Pasian aw, thauvui thautang bek tawh Topa Pasian aw, gam kila zo lo hi. Khat veivei ciangin Topa Pasian aw, naingan hi ahi zong a gen kul ahih manin, aw Topa Pasian, kumpite tawh kiho kituahnate ah Topa Pasian, thu a gen zo dingin gensiamna pilnate hong piaksak lai ta in. Topa Pasian, a cing semsemnate hong guatsak lai ta in. Nangmah pilna kipatna bulpi Topa nangmah na hi. Ka gamtat khialhnate uh Topa Pasian aw, Topa Pasian aw, nangmah mai-ah hong maisak inla, ka minam bua ding Topa a kisam lai pilnate ka makaite tung uah hong piak thuah lai ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian aw, mailam hun ah zong Topa Pasian aw, hih bangin Topa Pasian aw, kote ka kipumkhat zawhna dingin Topa Pasian, online fundraising te zong a Topa Pasian aw, a zon to suak ding le Topa ka minam bua dingin ah, aw Topa Pasian, a khat le khat lungsim kituakin ka pan theihna dingin nangmah Kha Siangtho hehpihna, nangmah huhna ngen kawmin sihna pan hong tankhia ka Topa Jesu Khazih min suangin hih thu khempeuh lungsim kikhatin kong ngen khawm uh hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ei, Zomite Topa'n thupha hong pia ei. No a diakdiakin ah tu laitaka galtai a cimawh a meikhu paisuak a, zinghuan nitak huan dih nei lo a, mite huansa ngakin ah Topa huhna koi kiang koi lai pan hong pai na maw ci-in ah lamet bei a om mite, Topa note tawh hong omkhawm hen la, Topa kiang pana hong pai nopna daihna le Topa hong hehpihna thupha hong tung kim ta hen o. Leitung kiu le Zomite Topa thupha, sunpha, zingpha, nitakpha, cidam in ah zing ciang kimu kik ni ei. Amen.